Ma è na cosa importanti. Importanti la me abbronzatura? Sì, serio? Lassa perdiri e assettiti. U sai chi tempu ti dugnu? No, ma quali tempu? No, discutiri con calma. Minchia, con calma. A ti dugnu u tempu ca mi sbampu stu sucaru. Senti, io non sacciu unni ci avissi a cuminciari. Si tratta di to figghia Santina. Vabbè, ti capì. U sacciu ca paru unu senza testa, ma alla fine sugnu un pezzu di pani. Sì, certu, si un pezzu di pani duru. E io sugnu un cuteddu ca non tagghia. Ma comunque, jemu ô sucu. Anzi, dimmi na cosa, pi casu u sai cu è ddu merda câ machina Mercedes classe A biancu, ca l'autra sira mi sorpassau a mera ô lungomari a chiossai di 300? Avevu l'impetu ddu mumentu di spararicci ntê roti. Ma sugnu sicuru ca tu u sai cu è. Ora tu mû cerchi, mû porti ccà e ci sparamu ntê jammi. U ciuncu. Ma sì, sarà qualchi pezzu di drogatu, pi caminari a 300 ô lungomari unni passianu i picciriddi. C'era Santina intra a machina. T'u giuru, mû manciu cu tutta a merda. No, ma non ti preoccupari, ora mâ spugghiu tutti cosi io. Vogghiu vidiri comu tâ spugghi tu. Cu a testa pi spaddari shampoo. Sì, ma accussì m'affenni. Già ci pinsau a me trinatura a affinniriti. Ah, veramenti, senza offesa, sugnu un cogghiuni. Ah, sì, certu, è comu dici tu. Vidi ca è 4000 follower. Minchia, 4000 follower. Forsi vulevi diri 4000 figghi spastici ca si sucunu tutti i to pirita ogni ghiornu nna ddu spacchiu di TikTok. Minchia, si sapissi chi mi sucunu. Ai, ai. Senti, Costantino, facemu na cosa, camina cu mia. Amuninni, ccà. Unni spacchiu mi porti?